Kāti, kua kawe a Tainui waka i te rīkēta a te Kīngitanga kia ora tonu i a rātou mō te 130 tau. Nō ngā rangi whakatā nei, ka hono te tikanga ki te hītori, ā, mō te wā tuatahi, ka kōrero te ūpoko ariki o te Kīngitanga ki te marea. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Mārena Mane. E 130 tau kua hori, ā, e kawe tonu ana ēnei waka i ngā mahi tuku iho o rātou mā ki te riketa o Tūrangawaewae. Engari i tēnei tau kua rerekē. Ko te Kuini te kaiurungi. If we are guided by the same principles, manaakitanga, kaitiakitanga, kotahitanga, and this is a new word that I made up yesterday, integritytanga, we will find our way. Kāore e kore kei muri tōna iwi e hāpai ana i a ia. She's just, she's come with a younger voice. Beautiful woman, beautiful, lovely lady, and she's doing an awesome job. Uh, she's good, eh? Nah, she's a good, good person, good, good queen. Kua tipu matomato te riketa, ana kua nui ake, kua noho hei hui whānui. It was nice to see, to hear um, e te Queenie do her, her uh, whaikōrero this morning. It was beautiful listening to her making up words. Integrity tanga seems is going to be the new word. Heoi anō kei te pūtake e kaha ū ana ki ngā tikanga tuku iho. And you only ever see our waka taua come out in full force at the regatta. Engari e anga ana ōna whakaaro ki te anamata. How do we build communities that can feed themselves, power themselves with affordable, renewable energy and manage waste responsibly? While giving our people peace of mind in a time of growing climate uncertainty. Mā ngā hua o ngā tīkiti o taua rā i tukuna ki ngā iwi e whakaora tonu ana i ngā pānga o te huarere. As you will have seen in the last couple of months, we've had some real tragedies happen in Aotearoa, which could have been planned for. I whakamahara noa ia i te iwi, kāore ngā tupuna i noho noa, engari i mahi i te mahi. Our tupuna were not afraid of the unknown. They crossed vast oceans, guided only by stars, by instinct and belief in what lay beyond the horizon. They did not wait for certainty. They moved with courage. Ana, e mea ana ia, kua tae te wā kia tū mai hoki ko rātou. Mārena Mane, Te Karere.